Hi keimah i ka hmuh tawk Mirang Khrihfabu pawl ah hin church chairman tinak nakin committee chung tu ah khin chairman khin um i committee chairman tiin a ummi hi tampi ka theih hna i church chairman ti khan zeitik hmanh ah khi ai timi ka hngal bal hna lo. I church chairman ti cu Khrihfabu pi i nihin Laimi kan fian ning hoi ahcun church chairman ti cu Khrihfabu cung i a lu bik pastor cung i a lu hmanh ah khin a ruatmi khi kan um tawn i kha bantuk concept hoinak kha cu ramdang ahcun um lo law law khi si. Pastor an lak cang hnu cun baka pastor bak kha full authority an pek. Kha tang tu ah khan committee tete khan ngei ma kha committee chairman kha cu an ngei hna. I chat pumpuluk i chairman khi controlling ti bantuk pawl kha an nei in an ngeih ka theihmi hna bu an um lo ti kha vun hrawmh kan duhmi hna si kai lawm. Church chairman hi Bible zong ah hin a um lo i mu. Bible zong a um lo Khrihfabu nih hin kan phuahchommi kan ngeihmi si. I a ngaingai cu church chairman cu Khrihfa pastor he a naih bik tein pastor idea le pastor zumhnak le pastor ṭuannak kha le pastor a cawlcangh khawhnak ding i a naih bik ṭuantu ding khi a rak si tawn nain Laimi lak i church chairman cu pastor dotu, pastor kalhtu, pastor he aa ralchanh lengmang in tam deuh um tawn tikah hin si hi a vang ngaingai tawn i chairman cu Khrihfabu pi aiawh in pastor he pastor a tawinak cun pastor caah cabuai sertu lakphakti petu pastor phung a chim khawh nakhnga ding a handbag putu ding kha a si awk si. Asinain Laimi chairman cu kan ngan tuk. Laimi cha chairman cu kan ngan tuk. Cucaah cun Khrihfabu ahcun pastor nakin a cung deuh hruaitu hi a um phung si ti um awk si lo. Jesuh cu kan hmuh lo ta. Vawlei ah vawlei ah cun Khrihfabu cungah cun minung hruainak ah cha pastor nakin cung deuh hruaitu hi a um phung si lo. A um awk zong si lo. Ti kha kei zong ka hmuhmi si. I cucaah cun hmailei zong a cha chairman cu ai thleng lengmang mi si. Cun cha chairman cu pastor bawmtu lakah a nupi bantukin a naih bik Khrihfabu innchungkhar khar si te kan ti cang caah innchungkhar khar i nupi bantuk khan pastor he tlarep map tein a kal lo si cun cu Khrihfabu cu pastor le chairman ah hma a ngeih ahcun Khrihfabu dam ti lonak a si.